Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vikasan. Happy birthday to you. May God bless you. Ayo, তুমি আয়। হ্যাঁ, ঠিক আছে স্যার। ভাই স্যার। বাস দিবা। বাহ। বাস। Yang. Okay. Baru ni sebalik. Sir, ready. Belona hambai. Sari kaham. Sari kaham. Joto ani khazani rangchakni media suno. Ang tini Maharaj Bir Bikram Welfare Society Indranagar Sibani ni hostelo ini cere rokbai achaima salani 55 bosor 55 years ang klai khatabo ani birthday tini puroni cere rok joto uro porinai rongsungnai jog rok joto sikli rokbai phaioi kek rawoi ani birthday no palaino phemani belai ang ani kha upur hamjak ka tini u cherorok bai phai cherorok ni lai bo teo future ka hamung thung nai thok to future ang thung je cherorok ro rungsrum tongai rok borok dot tono doctor engineer Chini society ni joto kotor officer ong thung ani birthday ni dino ang isoni thani prathono khainai borok ni future chini ti prasani future borok kasung ga chini ti prasa kasung nai chini dofa manak ni pohoro sopainai abaino tini hai ang salo ani achaima solo borok ni bagai bang prathono khainai tei kaham khai sibani no hostel bote kaham kai ran khai man noi Suni kami prathono kami. Bela-bela.